aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Responsable na pagbalita, pag tayo na ipalagnan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life is what we make it. Ari ako sugo sa imo atubang. Madama ako sang palamang kutamin sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tiyon nga ako nagaisahanon. Nga sa tiyon nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiyon nga ako ginalapag sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kundo inggin kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atong bangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanay nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanong sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Walang puwasan ay haniya ini. Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng kamot? Baka naman kasi ang soap mo puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may manggusti na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Sakit reported ahead. Sakit reported ahead. Before you reach its destination, exit right and take Enervon para more immunity. Tulong panlaban sa sakit. Let's get started with Enervon. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-Enervon everyday para may more immunity. TTX 500. Sinakano, ang ginabatsag ang ako na UTI, kasakit gid sa ako niya baywang. Sa kadlaw kapila ka mag-inom sa DTX 500. Sa primero, katatlo, sa subong, kaduwa na lang. Subong kamusta? Uy na, halin sa, nag-take kami sa TTX 500. Ay, nag ginabatsag. TTX 500. Panamox Antibiotic Caplet, epektibo nga solusyon sa mga sakit sang imo manok inubulang. Consistently nga ihatag ang isa ka caplet kada adlaw kag sigurado nga dasig ang pag-ayos sang imo manok inubulang. Panamox 500 Antibiotic Caplet available sa mga Agri-Vet stores.
Para sa wish come true na skin mo, may White Rose pampaputi tip para sa iyo. Sa pagpapaputi, dapat consistent. Gumamit ng White Rose Kojic Whitening Soap araw-araw. Tulong para tuloy-tuloy ang effect nito sa pampabagal ng skin pigmentation kahit na arawan ka pa. Mag-White Rose every day. Para sa Kojic na puti, Kojic na kinis. Yan ang White Rose pampaputi tip for the day. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee ginawang non-acidic para kahit anong oras, pwede kang magkape anytime of the day. Dr. Alfred, you never feel. Action Radio! Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugid nga salamat. Mayong adlaw sa aton mga tagpalabati, ini nga programa ginadulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 kag subong upod naton si Sir Jonathan.
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan, this is my life. Sinya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my... Oh, kamusta ng love ko? Are you okay? Through this, sugod na ako sa gusto mo matabo. Oh, really, love? Ho. Tumalon kung gusto mo nga pirmahan ko ang mga papilis nga ginapapirmahan mo sa akin. Really, Fancho? Ha? Ho, sugod na ako. Sa kondisyon nga pagwaon mo ako diri sa basement nga ginprisuhan mo sa akin. Sure. Sure, love. Oh, so sorry, Gid. Ay, ikaw eh. Kung napasugot ka lang dahil sa gusto ko, kung tani wala na sa problema. Okay, boss. Dalon ko ang mga papeles nga pirmahan mo, kag pagwaon ko ikaw diri sa basement. Hilway ka na, Pancho. Salamat, Gid. Salamat, Gid, through this. Oh. Buwas pirmahan ko ng papilis nga pirmahan mo sa akin. God please. Hindi na ako pag-abusa diri sa kama ko. Nagkasakit ang kamot ko. Okay. Your wish will be granted. Thank you, through this. Thank you. Bulldog, hubari sang gapo si Pancho. Kag pakan ay sang maayo. Demonya kang intrudes. Ang manggad ko lang galing tuyo mo sa akon. Gingamit mo lang ako agad matuman ang mga hando mo. Do hindi ako makapati sa mga ginsugit sa akon, Yaskal. Si Trudes, sa iya malaanghel ng itsura, may demonyo galing nga natago sa iya pagkatao. Sapat ka, Trudes. Nagpatigil ako sa mga kabutigan mo. Madamo kagali sa ginatago sa akon. Involved kagali sa natabo kay Rodney. Kag sa pagkadula ni Lourdes. Hanimal ka. Wala ka nagalisang balikan pa sa Canada. Tungod suno kay Yaskal. Si Steve kagang imo amay na priso sa Canada. Daw gago lang gali ako ang ginpapati mo sa mga kabutigan mo. Gingamit mo lang ako. Kagaron, gusto mo naman nga ang kuno ng banggan nga ginbilin sa ako ni Mama. No. Hindi mo yan makuha sa akon. Ni unsinti mo. Wala kasang makuha sa akon, Trudes. Wala. Bayaran mo sa kasuguan mga salangan na himo mo. Madali na lang pag-abot sa adlaw ngayon. Nga Pancho. Nagpatigil siguro siya nga matapos siya pirmahan ang mga papeles nga nagpamatuod nga sa ako niya ginbilin ang tanan niya nga manggad, mabuhi pa siya. Madam, ang buot mo silingon nga patsyon mo si Sir Pancho? Yes, Kaloy. Nga buhian ko pa siya, Ari na sa ako ng manggad niya. So,
No need nga buhiun ko siya. Madam, hindi kayan pagdudahan sina. Kag nga dudahan ako. Ano man ano abi ang ialibay mo sa utod ni Sir Pancho in kaso nga magkabalo siya? Simple lang. Napatay si Pancho sa isa ka aksidente. Kaloy, hindi na napagpaligbi pa. Ako na ina problema. Siguro kung wala siya nagginago, kung tani, malawig pang kabuhi niya. Madugay pa kung tani siya nga, mapatay. Eugene, papahuway nanay ko. Sige, magpahuway ka. I-relax ang kaugalingon mo, ha? Salamat kay Eugene. Kay balo akong kapoy ka sa biyahe. Pukawon ko lang ikaw, buwas, kung ari ng amigo ko nga maupod sa aton sa namtangan ninong idok. Sige, Eugene. Magpahuway ka naman. Good night. Sige. Good night, Marisa. Bisan anong ko. Hindi gid ako matulukan. Sinong idok kag ang akon anak ang ari sa pensar ko. Buwas, makita ko na sila. Diyos ko, salamat gid. Salamat gid nga makita nan sinong idok. Ginpamatian mo gid ang pangamuyo ko, Diyos ko. Piliton ko nga makatulog ako. Agod nga may resistensya ako buwas sa pag-atubang sa akon anak. Kay nung idok. Piliton ko nga makatulog. Natulugan gali ko ti sa bangko ang simento. Ay, wala na gali ako kapangita sa plasteran ko. Ay, Anika! Ang baga ginaunlan ko sa diin na. Ay, hala, wala na ang bagwang. Wala na. Oh, Diyos ko. Diyos ko. Ang balon ko nga kwarta. Kag ang pila ko kapanid yung bisti. Ato dito sa bag ko. Wala gidya. Ala, sino nagkuha man? Oy, wala gidya. May nagkuha gidya sa bag ko. Diyos ko, sino nagkuha sa bag ko? Ato ditong kwarta ko. Ato dito sa bag
Ato ditong kwarta ko. Ang bisti ko. Ano gamiton ko? Kaya wala na ako sang kwarta. Diyos ko. Diyos ko, muligi man ko ay. Anong himuon ko? Paano na lang ko sini? Pagtigsing ganay. Simbahan. May simbahan sa unan. May pa. Masunod ko sa simbahan. Makato ko sa simbahan. Alin ako sa sulod sa simbahan. Hindi pagita mo ang tao di sa sulod sa simbahan. Kaagawon pa lang ni mo. Mga muyo ko. Basi pa man nga pamatian ni Lord ang pangamuyo ko. May ibalik sa akon sang nagkuha sang bag ko. Maluhot ko kag magpangamuyo. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Diyos ko. Ako naman ko kasunod sa simbahan. Sang buhi pa si Lola Basyon. Permi kami kasimba kada Domingo. Pero sang napatay siya, wala na gid ko kasimba. Subong lang gid. Dili pa sa Bacolod. Lord Jesus, hindi man ko pagpabayay. Buligi man ko nga mabalik sa ako ng akong bag. Kabuligi man ko nga makita ang akong amay. Hindi man ko pagpabayay. Ako lang kisa. Wala ko sang kilala ti. Kani buligi man ko nga makita tayo ng akong papa. Maluoy ka man sa akon. Kagpatawar ako sa mga sala ko, ha? Sa pagpangawat ko. Hindi man ko luyag kaling. Magot man kami ni Papa kung hindi ko paghimuon ng pagpang-snats. Patawar ako, Lord Jesus. Kung dako na gid ako, makaobra na ko, hindi na ako magpang-snats. Pangako ina. Pero hindi lang ko pagpabayay. Maluwi ka sa akon. Maluwi ka. Timig, malakat na ta sa Bacolod. Pangita pa ko sang aton balalunon. May kwarta ko din nga ginhatag sa ako ni Maria. Wala ko ginagasto. Pwede man nga balunon tani sa pagpangita sa iya. Maayo nang sigurado bala. Man, wala kita kahibalo. Kundi ta pangitaon si Maria sa Bacolod. Buwas siguro, pwede na ta makalarga. Nagpahulam pa sang kwarta si Marga eh. Gusto ko madugangan pang aton nga balon. Ibilin ko man dayon sa ilang iban. Salamat kay sa imo, Miga. Kung way ka mo ni Marga, hambot lang kung anong imuon ko. Boss, kalakatata, boss. Himbusan na lang mga dalalunta. Aray ka gali? Sa dinta maestar sa Bacolod? Sa ila ni Paing, sa kilala ko. Dito lang anay kita sa ila. Gintaugan ko na siya. Ati Mayo may istaran dayon dito. Ano oras na gali malakat, boss? Aga pa tayo. Agod nga temprano pa ta makaabot sa Bacolod. Ati Mayo man. Sige, aga pa ta, boss. Abi bala kay buligan ta kanay paghimo sa mga dalalon mo. Ang balay mo, siguruhon taman nga samtang wala ka diri,
hindi masulod sa kawatan. Budlay na lang ang pag-abot naton diri eh. Wala na mga gamit ninyo di. Ato sige, salamat gid sa imo, Mig. Mabalik ko di karon ah. Oo, sige, Mig. Ba? Ito may nagdulugan sa lakyan sa guwa sa inyo kudalaw? Oo, matuod ah. Anay kabla, kay guwaon ko. Sino naman? Mig, basi si Maria na. Lanto abi, Mig. Oo, sige. Guaan na to. Sige ka na ha. Kay guwaon ko. Sino ina? Amo na niyang balay, Eugene. Ari lang kita, Marisa. Amo na hining balay. Ara, ay tao nga nagapakadto diri sa aton. Nagapakadto matuod diri sa aton. Kilala mo, Marisa? Hindi ko kilala, Eugene. Ara siya. Mayong aga. Mayong aga man. Ano tani? Mayong aga. Mayong aga. Amo niyang balay ni Eduardo Batigas. Ha? Taga-NBI kami. May kinanglan kami kay Eduardo Batigas. Ha? Nga, sir. Anong sala ni Idok, haw? Kilala mo sinong Idok? Nung Idok? Kilala mo si Idok, ma'am? Oo. Kilala ko siya. Kagkilala man ako ni nung Idok. Ara bala siya. Ara bala sinong Idok.
make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annery Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my